Papanjang jo lai ko dari ayah jo dasoman jo inyiak kari, sampaikanlah ka gudiannyo lai ko. Taruih papanjang. Dek ayah dangakan kini, dalam dendang denai pasan, akan alun buliah ayah pai kini. Jan latiah dek ayah tinggakan, alun buliah ayah pai kini. Tapi nan latiah kami dah tinggakan. Dek Mintaklah lagu, agak batas, rancak pulo, basaba denai manunggu, barati rangkang jo nan punyo. Saba baiak manunggu, barati rangkang jo nan punyo. Cari sajo nan lain. Ya, ayah, kita dulu, coba, ayah. Kama lagu kito lai, Dason, kito jo inyiak kari. Dek Desa, Fajar, salamat datang ya, silakan rapek dalam duduak ya. Jangan salah manilai lagunyo. Ko dari Dason jo buah ya. Jak lagu Dason kini. Sasudah iko ditunggu lagu panaragaan Dason ambo untuak lagu iko. Babisiak pulo dek Pi Desa sabanta ko deh. Iko yo rancak pulo suaro adiak ko ya. Sia namo adiak, di ma adiak tingga, dan baa status, pasan dari dek Pi Desa jo Fajar ya. Baa dek tamanduang cadiak, oi ayah kini. Gak rusuah pulo den. Hop, Jar. Tolong happy ya. Dah panjang dah. Lanjut ya. Hop, Son. Sari lah naiak lagi ko, Sari. Ya. Tadi dah Son cari kuah. Tolong Sari. Mungkin ka salalu manduga diriku tak pernah memahamimu. Bahkan kau selalu curiga ada yang lain yang memperjuangkan cintamu. Hop, Ayah. Manumpang pulo jo lagu undasan ko, pasan dari Ayah, yo rancak pulo suaronyo niko, naiaklah baliak pasan dari Ayah sabanta ko, ya, Inyiak Kari bitu jo Da Suman. Lanjut. Hop. Bapanjang ciek lai kecek Inyiak Suku lewat dasan Jalikuah sabanta ko. Naiak juo aia ketek ko baliak, ya. Raso-raso mandanga aia odang Inyiak Suku dek nyo, ya. Ha, tu, ha. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diri? Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Babagai-bagai lagu dason kini, sajak basajak konde nampaknyo. Dek lah ado bayangan dek dason ka pangganti, mangkonyo jiwa, mangkonyo jiwa ini pamudo. Angin bakisah denai lai tahu, indak bisa dason lai lah kini ko. Jo nan gadih-gadih dason katuju, kok lai ka sampai, kok lai ka sampai, oi jo nan iko. Sayang, mangapa masih saja kau ragukan diri? Ketulusan hatiku, ku persembahkan hanya untukmu. Sayang. Sampaikan bana lah dek si bini ko ka ujiannyo. Inyo kalau mandanga dason ko memang tasintak juo batinnyo, ya. Indak diangkek inyo pakai, inyo kali siko deh, ya. Pasan tadi dason Jalikuah. Kau akan menyadari betapa Inyiak Kari ku mencintaimu. Lai yakin Inyiak Kari. Ya. Up. Dason. Sampaikan bana lah ka ujiannyo, jo lagu iko, wakatu urang lai langgang ko baru ya, wakatu urang nak doko, kok iyo ang mancintai Inyiak Kari, namonyo bini, turunlah ang ka bawah, suruah ayah ten pindah ya, ko pasan dari dason. Kalau nyo itulah kaji manurun, apo lai ndak dason sakik ati pulo beko. Kalau bini ka Inyiak Kari ka turun. Kalau bini ndak namuah turun, sari dason turunan. Mancak. Bini ka turun dakek Inyiak Kari atau sari? Caliak pulo denai baa dason malam kini. Hop, hop. Kalau ndak duduak Pindi ko dakek Inyiak Kari, ndak picayo awak doh, pasan Dason, ya. Ya. Dan Inyiak Kari, baa, iyo lai yakinnyo Pindi ko cinta ka Inyiak Kari ndak? Ya. Ko mangecek cinta-cinta di lewat pantun sajo nyo, ya. Ya. Hop. Ko ayah bapasan ko Dason, ayah. Dek mandanga pantun Pindi ko, yo ragu pulo awak dek nyo, ya. Antah iyo lai sayangnyo, tacintanyo ka Inyiak Kari, antah indak, antah sayang-sayang di muncuang sajo ko, ya. Ayah. Ya, disuruah turun namuah, ya, tayo sayang tindaknyo, ya. Oh. Inyiak Kari. Ya, nampak-nampaknyo dek Pindi ko Inyiak Kari sayangnyo nampaknyo di ujuang pantun sajo nampaknyo jiko, ya. Ayah jo lah pindah dulu tu, dan inyo ndak mau turun deh, ya. Hanyo mangecek sayang jo. Ko sayang-sayang kuciang anyuik namo mereko ko, ya. Ya. Hop, Inyiak Kari. Nan Dason kan lah tahu juo mah, ya. Memang nyo sayang singgo itu, sayang Pindi tu nyo. Sayang singgo tepentas sajo, ya. Atau sayang balaki siap gurau. Beko lapeh gurau ko ndak ado sayangnyo lai, ya. Nah, itu lah. Ko pasan Inyiak Kari. Kalau denai indak tarago disuruah, kok ndak buliah dek Inyiak Kari Pindi ka mambuah turun juo. Kalau tipak dek denai ka sukurang situju, kalau lah sayang, kalau lah sayang, sayang salamonyo. Adenai taranggak mancaliak Dason kini. Dek alun pernah nampak duduak bagandiang baduo. Jiko iyo lai karian ti Dason kini, japuiklah baa, japuiklah baa sari ka muko. Kalau Dason hanyo sekedar manangkah-nangkah, ijan denai kini lah nuda ago-ago. Kalau sayang Pindi ka Inyiak Kari nan sabana, indak tarago disuruah, indak tarago disuruah beko ka maluncua juo. Inyiak Sangku, ya. Apa kata tu? Papanjang lai ko, nan manyanyi si Pindi, ya. Dek urang lai langang namonyo turun sari, sabanta sari, ko pasan Inyiak Sangku dakek Dason, ya. Pindi balagu, sari turun dakek Dason. Nan Pindi ndak mau turun dah, tu sari turun lai. Ya, katiko urang langang ko. Mancaliak pulo denai Dason nan manurunan. Karena Pindi sabuik kalau Pindi turun lah ka pasti sajo. Turunan dek Dason sari kini, kok yo lai bagak Dason, kok yo lai bagak Dason malam ko. Nyampaknyo sari duduak jo Dason. Up. Apo ati Dasuku lai ndak sakik pulo? Pasan ka Pindi ciek, kalau Pindi ko jo Nyek Kari, yo sayang di ateh pentas sajo nyo ko, ya. Sari, tolonglah turun sabanta, ko Dason mamanggia sabanta, ya. Kan lah Pindi sabuik ka Uda Suku. Siap Pindi Uda Suku kan tahu. Jampuik melah sari ka muko. Nan lawio samalam kini, ijan nago ka goda, ijan ka diago-ago anak gadih urang. Putra Solok, Datuak Sikapu, Bang Wandi, itu jo Bang Nas, salamaik datang, ya. Oi, nan dek sari kini lah turun. Hop, Putra Solok. Cek. Dari Putra Solok, Bang Wandi, Bang Anas, Datuak Sikabu, bitu jo Parantau Riau, ya. Papanjang lagu ko. Salamaik, mana tu lah, ya? Parantau Riau nyo. Parantau Riau, papanjang lagu ko. Salamaik malam, salamaik bagurau samalam Datuak. Putra Solok, Bang Wandi, Parantau Riau, ya. Nan Bang Nas tingga, ya. Lanjut, papanjang. Oi, nan dek sari kini lah turun, pindahlah Uda Suku duduak ka muko. Oi, nan dek mancaliak sari turun, nan Uda Suku ayah, nan Uda Suku lah siram mukonyo. Hop. Inyiak Suku tu Uda Ai tu kak ya. Inyiak Ai tu, ndak Uda Ai tu doh ya. Ya, cak jaleh kito ya, pasan dari Sari. Sajak pabilo Uda Suku jadi Nyiak Sari, iyo lah ragu pulo angkak malam ko. Ijan sampai dason ditikung kawan kini, dek Uda Suku, dek Uda Suku nyo nak iyo pulo. Yalah, kita tinggalah dulu jo lagu nan iko ya. Kama lagu kito lai, Nyiak Kari, Ayah, Nda Suman, bitu jo Datuak Sikabu, Bang Anas, Parantau Riau nan di lua, kama lagu kito, Putra Solok. Tuka lagunyo Pini, Terlanjur Sayang, ya. Ko dari Ayah Dasuman jo Inyiak Kari. Dek ulah terlanjur sayang ka Pini namonyo ko kamari, Inyiak Kari. Tapi Pini basilengah pulo, ya. Ko dari Bang Wandi, Datuak Sikabu, jo Bang Anas, ya. Kawan ado telepon mandadak lah, sabanta, izin ambo sabanta dulu, beko baliak kamari liak, ya. Parantau Riau itu jo. Kak Pini, iyo sabana angek duduak dakek dason ko, Kak, ya. Akak ndak taragak duduak dakek Inyiak Kari, ya. Pasan dari Sari sabanta ko. Yo angek duduak dakek dason ko, ya. Kalau akak duduak jo Inyiak Kari, ndak paralu disuruah. Beko ka maluncua juo akak ka Inyiak Kari kini ko. Asanyo dason lai basungguah-sungguah, ijan disio-siokan pulo anak gadih urang ko. Asa lai basungguah-sungguah. Hap. Ndak ado dason ko nan indak basungguah-sungguah doh, Kak Pini, ya. Basungguah-sungguah taruih dason ko nyo. Pasan dari Sari sabanta ko. Lanjut. Oi sia dason, bini kau jak dulu. Oi kuciang aia, bini ko juo. Ko tandonyo basungguah-sungguah dason ko, cadiak lah, dari kini sirah salai. Ya. Tingga Kak Pini sabanta lai ka Inyiak Kari. Ya, kok iyo lai basungguah-sungguah Kak ka Inyiak Kari ko, ya. Nan dason sasungguah ka Sari. Oi, jan lamo-lamo Sari duduak di bawah. Kalau alah kalua, kateh lagi ni. Oi, nan di akak. Hop. Papanjang 5 ton lai dari ayah jo Inyiak Kari jo Dasuman pagurau Simpang Ampek, ya. Lanjut papanjang, ya. Kok dicaliak-caliak, dipandang-pandang, tantanang dan dason jo Sari ko, ya. Yo bantuak lapek jo daun nampak di kami, ya. Ha, tu. Sari namuah naiaknyo, Kak, ya. Tapi iyo turun akak dakek Inyiak Kari. Kalau ndak turun akak doh, nan aia ndak ka naiak, duduak siko taruih, ya. Pasan tadi di Sari sabanta ko. Asanyo Sari lah naiak kini, nan akak pasti ka turun pulo. Ijan lamo-lamo aia di bawah kini, pado tabayia maha, oi dason beko. Kalau lah kalua dari dason kini. Bapasan sabanta ko kapado Kak Pini, ndak ado gai dason tabayia maha lah, ya. Malahan murah tabayia nan iko. Pasan ka ayah ciek. Kok iyo bajadi Sari jo dason ko, ayah, ya. Ndak bana ka basalimuik namonyo, ayah, angek juo Sari dinyo ko, ya. Ha. Ko pasan dari Sari sabanta ko. Hop, ayah. Kalau itu pasan Sari, nan ayah sasuai sajonyo, cocok dek Sari, katuju dek ayah, sasuai dek ayah ko, ya. Nan ayah ko ka mandukuang sajonyo, ya. Adi pacapeklah Sari, ya. Ha, dason, ya. Ha, tapuaklah bandua urang bungo ko capek dason, ya. Kalau mariko gagiahnyo. Kalau nan iko dason anak gadih urang, iyo tabayia maha dason jo nan iko. Kalau Hop. Lai tau dasonnyo Pini, kalau iko anak gadih urang. Usak sajo indak kuliknyo, basingguang bakaca sajo indak tangannyo, Sari ko Darsono. Nan biasonyo Darsono ko salalu salamo nan ko pini, kalau manurunan dendang ko bakapik-kapik inyo biaso ko. Ko dek nak gadih urang yo, ndak namo Darsono yo. Ori baru ko yo. Dek iko Dason, anak gadih urang. Antahlah inyo kan. Up. Kecek Dason ko yo kateh lah Sari lai keceknyo, duduak Sari di ateh, pini ko yo sayang turun lah ka bawah yo. Ndak sayang-sayang kuciang anyuik sajo, sayang-sayang tapi bacaliakan sajo. Yo, arokok pulo laki tibo tek yo, pasan Dason yo. Apitalah duduak inyiak gari ka muko. Bia dicaliakan ka Dason baa duduak nan sabananyo kini. Kalau jo kami Dason ndak tarago disuruah agaknyo, lah ka pasti sajo. Onde caliak dek Dason, mode iko urang duduak baduo. Urang Situjuah banyak bicara, banyak mangecek, banyak pantunnyo, nan buktinyo, kenyataannyo ndak ado, ya. Ya. Lanjut. Angkuah ande ayah jo Mak Suman kini, bia dicaliakan ka Dason baa mode duduak baduo. Kok lai Dason, onde nampak kini, baa keharmonisan rumah tanggo kami ko. Buliah tak dicaliak bana dek Dason kini, baa keharmonisan awak baduo. Dunsanak ambo nan batibo nan di lua, silakan masuk dalam duduak. Kok den lai tahu dari 10 ayah, tak mungkin Sari salah jua sayang. Tak mungkin salah jua sayang. Lah jorong, sabatang lah jorong. Lah jorong, makan batang jorong. Hop, lah jorong. Dari Dajorong Papanjang lagi ko, salamaik malam, ah? Iyo, Papanjang lagi ko dari Dajorong bakawan-kawan, salamaik malam, salamaik bagurau kapado mak dunsanak nan hadir. Kok ketek ndak sabuik namo, kok gadang ndak dibagala, dalam lingkuang salam Dajorong bakawan-kawan. Up, ayah. Pini, turunlah Pini, ndak sanang bana ati Dason ko, ya. Ya, caliakan ka Dason ko, baa nan duduak baduo. Ya. Ya. Aku alah pindah, ayah, aku, ayah. Apa? Lanjut, DJ. Ini dulu. Hawi, DJ. Ya. Alah ka sadu ayah rang bapak tu, baitu jatuah Dason, oi samalam. Hap, lah jorong. Aden kok bajadi bini jo urang Talatang Kambang ko, yo. Ah, kandaknyo beko den palakuan kok mampu den, yo. Ko pasan tadi den jorong, yo. Bapasan bini ka Dason jo ka Dasuku. Dah. Caliaklah kami modeko kaharmonisan rumah tanggo kami ko, yo. Duduak modeko barumah tanggo tu, ndak model Dason ko, cako urang, yo. Bajarak, yo, bantuak urang Pamoyan. Yo. Up. Bapasan ka bini ciek, iko bukannyo masalah romantis ndak romantis bini, iko masalah etika ko. Papanjang lagu. Nyak gadih barubahnyo, ambo duduak model tu, yo. Atau dijago etika. Kalau bini lah jando, ndak baa doh. Yo. Ha, ko pasan Dason, yo. Yo. Nyo beda jo duduak anak gadih, duduak jandonyo, yo. Dek alah dapek duduak bagandiang, kok apo kakinyo jan manggarik pulo. Alah manangih Dason sakarang jinjiang. Onan malam tu dimintak dek nan punyo. Oi uda jorong, uda yo kan lai datang. Sia namo uda, nan botak di sampiang tu. Elok bakandak, oi daat kini, nak lamak pulo kito agaknyo. Oi rancak pulo kapalo uda botak, dapek bakaco yen dari Up, up, siko. Up, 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 up. Kalau Dason iyo malenggang kalau nan iko gadih. Kalau Uda Suku tu, ha. Lah sakian tahun dek bagurau ndak ado nampak dek bini doh, kecuali ka urang sabarang aia dulunyo. Antah alah garang tajadi. Iko takuik bana inyiak jo urang sabarang aia tu nampak jo kapasan dari bini. Ya. Alah, tapi ni panjang maibu nyo lamo doh. Iya. Iya, panjang lah je, iya. Iya, Dason. Ah, entah kau, Yan. Pantan, Yan. Ancak, oh, udah, Tan. Iya. Yen, mandanga pantun Yen samantaro ko yo rancak kapalo botak bisa bacamin kecek Yen. Kalau taragak bacamin, Yen ka bawah lah. Pasan Dason, ya. Ya, bacamin je kapalo uda tu, ya. Nah, bagitu Yen, ya. Nah. Ya. Up. Pasan ka jorong pakan kami. Pindah duduak, duduak ka muko, ya. Nyak Yen ka turun ka bawah ka bakaco. Ya, ka bacamin. Ah, turunlah Yen ko yo. Ya. Akhirnyo jam 1 ko, capeklah ko yo. Ah, ni ko tolok. Ah. Agiah tadi mikro. Ah, tunggu lu. Ah, ya. Oi nan dek Dason, dangakan kini. Oi mamak denai, oi inyiak suku. Abaa ka duduak Dason dakek uda tu kini. Namo Uda Botak tu sajo denai lun tahu. Oi nan dek Dason, tolong jalehan. Sia namo Uda Botak di suduik tu. Oh, nah, ko. Ko pasan Dason Julikuah sabanta ko. Model itu urang nan romantis tu bini, ya. Duduak nan ciek, duduak nan ciek, main HP, model itu urang nan romantis tu. Ya, Dason Julikuah pasan tu, ya. Ha. Ado lupo pulo namonyo Yen kalau kawan itu, ya. Kalau pinggan taruang turun, nang nyo tajon sorang-sorang ka bawah. Dek awak minimalnyo tangan balimpik baduo. Indak bana nyo ka bapangku jo awak, minimalnyo tangan balimpik baduo. Ko ndak, nan ciek manakua ka muko, nan ciek ka balakang muko. Romantis a namo baitu deh. Iyo. Kalau nampak dek lason, nan injek kari lah bantuak urang katakuikan, mareko sajo ha. Baa lai. Yo, baa nyo awak lai bantuak urang sumbayang sajo. Tapi kalau di rumah lai leseknyo yo. Ha, yo. Romantis bana nyo di rumah. Bapasan ka bini ciek. Ya, kamban sajo lansuang bini. Ndak harus manunggu ado. Bantuak urang katakuikan, bantuak tu nyo awak mangamban. Ya, jan ditungguan dari nyo. Ya. Kamban bini, latakan HP tu, ha. Iya. Iya. Kalau ndak namuah ang kamban, ya, ang itu. Ha. Ya, kalau ndak namuah ang kamban bini. Iya. Ha. Tak ngerti bini. Kiss me dong, Cek. Wah, aduh. Lanjut. Aku minta Cek dorong tak kau ya. Indak, oi, ado inyiak kandak tataku. Oi, nan ado dasar jadi buah dangakan dulu. Abaa nyo mulai dangarai ka namuah turun. Ondeh balam pamikir dek kurang mau. Abaa kapikiran ka namuah turun. Balam pamikiran nan kurang mau. Ondeh jorong nan rancak turun, galak kamarah badai gambaran. Anak buah lada jorong ko bini ka payo kumpua. Sado nan bengkok di baliau ka den maluruihkan. Baitu bana lalu agaknyo. Ondeh bajorong dimakan pinang sari. Iyolah, kencangkanlah dulu jo lagunyo, Talanjua Sayang, ya. Kama lagu kito lai, Da Jorong Pakan Kamih, Da Son Jelikuah, baitu jo Da Suman, Ayah, baitu jo Inyiak Kari, Pini, kama lagu kito, ya. Abih lagu kito, ya. Kalau biasonyo, kalau pengantin duduak baduo ko, kemesraan lagu biaso ko. Ndak kemesraan lah tu. Ya. Ya, siapa ingin ke surga? Dah itu dah. Oh ya, ha, ka. Pintu surga Pini gitu, pintu surga Pini. Ya. Pak Wali, baitu jo Inyiak Datuak Bandaro, selamat datang. Pek lah DJ, pek DJ. Yo, sari. Oh, tibo nyo Wali lomak ka golak sari. Basorak lah tembak. Basorak lah tembak, ya. Salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak dari Pak Wali jo Inyiak Jorong, ya. Jo Inyiak Jorong. Jo Inyiak Datuak Bandaro, ya. Kapado mamak dunsanak nan hadir, kok ketek indak sabuikkan namo, kok gadang indak diimbaukan gala, dalam lingkuang salam, ya. Langsuang papanjang Pintu Surga lagunyo. Pintu surga. Jangan kau tinggalkan aku seorang diri, tak sanggup hidup bila tanpa engkau sayang. Dalamnya jurang pemisah antara kita, takkan mampu memutuskan cintaku, cintamu, cintaku padamu. Akan berakhir walau sampai hayat berkalang tanah. Jangan tinggalkan Sari. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Walau aku tahu kau orang yang punya, namun mencintai bukanlah dosa, bukanlah dosa. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Ya jorong salamaik datang. Hop. Kasiman. Lah pandai pulo Yen rasonyo jo lagu ko, a Pini naiak, baa pulo lah jo pintu sorga Pini. Yo, ko batanyo pasan Jek Kari ko, haya. Jangan kau tinggalkan aku seorang diri. Ku tak sanggup hidup bila tanpa engkau sayang. Dalamnya jurang pemisah antara kita, tak sanggup untuk menghapus cintamu, cintaku. Cintaku padamu tak akan berakhir, walau akhir hayat jasad Hop. Pini, iko ketek badamu gadang bagala ko Pini, ndak mu doh, ndak engkau doh. Kepadamu Inyiak Kari sayang, bitu pantunnyo, ha, ya. Ko mu, mu, mu jo, antah sia urangnyo. Pasan Da Suman, ya. Suruah pulo Sari naiak lai ko pasan Da Suman jo Inyiak Kari jo Ayah. Tapi tolong bawa di ujuang pantun. Dason sayang di ujuang pantun ya. Pini, lai takana dek Da Wali nyo, tapi Da Wali ko takuik, takuik manjadi korban nan kabara dek si Pini ko ya. Ko pasan dari Da Wali. Ya, jadi korban nan kabara Da Wali ko dek Pini. Ya, nak Inyiak Kari ko korban nan kabara, Da Wali korban kabara pulo ko. Lah jaleh denai, Da Wali ndak ka mangapura, indak mamakan korban kini ko, denai kini ko. Lah jaleh denai Da Wali mancari ganti nan ilang. Iyo dipiliah dulu ka jadi apak anak ambo, baitu kini ko. Jikok lai Da Wali, onde ka mandaftar kini. Kok iyo ka mamiliah ka mangganti apak anak kecek si Pini, buliah batanyo Uda Wali. Kategorinyo nan model a nan ka Pini piliah, ndak jaleh pulo dek Da Wali. Ya. Kalau nyo denai, Da Wali ndak pamiliah bana. Asa lai ado pasti ditarimo, kalau kini hanyo surang Inyiak Kari. Kalau nyo awak ka mancari panuka, kok dapek nan elok pado nan sari, pado nan sari. Bialah laki urang bagayo indak baa, pokoknyo lai sayang ka awak onde anak bagai. Indak ado pantangannyo. Dason sayang tu, Cak Matun. Ko pasan dari Inyiak Kari jo Da Suman. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, dason sayang, ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Sari, sia nan ka manantian si Sari ko kini ko? Dason ka manantian Sari ko atau ado nan lain di siko? Ko pasan dari Inyiak Kari jo Da Suman jo Ayah, ado nan lain salain Dason? Tolong jujur Sari, asa jujur Sari ko dibantu ya. Up. Kok lai jo lalang Dason. Kok lai, jan talalang dek Dason pulo Sari ya. Lanjutkan Sari. Ah, pesan Dason ya. Ya. Ah, jan mangecek pulo Sari, ko talang-lang dek dason beko ya. Ah, ko lai namo lanjutkan ya. Ah, tu ah. Yalah, kito tingga dulu ka pintu surganyo. Kama lagu kito lai, Dawali, baitu jo Inyiak Datuak Bandaro. Kito agiah lagunyo, Dawali ya. Maracun Hati lagunyo ya. Maracun Hati. Baa lah batuka lagu Sari. Ko pasan Dawali, kalau model tu kato-kato Sari, jadi ndak ado ya. Bialah Dawali taruih jo urang batualang ya. Tapi kan lai ikhlas Sari. Ya, Dawali taruih jo urang batualang ya. Up, dasan. Jadi, ko dari dasan Jalikuah nan gurau sampai di siko. Kok lamo-lamo bana di siko, bisuak ndak dapek izin pulo awak gurau lai, ya, pasan dari dasan. Makasih dasan Jalikuah yang kami lapeh jo ati nan suci sarato muko janiah. Lanjut. Hop. Sahari jo lah naiak lagu iko, pasan dari ayah Da Suman jo Inyiak Kari, tapi tolong rancakan goyangnyo, ya. Dek kami goyang sahari nyo, ya. Kalau patang tubuah, bialah dek Pak Wali nyo. Ado, goyang sahari kami cadiaknyo, ya. Tek Kadai. Tek Kadai. Hop. Dari Da Wali, jo Inyiak Datuak Bandaro, lagu papanjang dek ka karajo pulo bisuak, ya, nan gurau sampai siko. Makasih Pak Wali, kami lapeh jo ati nan suci sarato muko janiah. Salamaik sampai ka tujuan, hati-hati jalan. Lanjut. Up, Ayah. Sari ulang. Papanjang jo dari Ayah, sarato jo Nyiak Kari, sarato jo Da Suman. Mari Ayah Sari, ulang baliak Sari, sampaikan ka ujainyo. Dari Ayah jo Da Suman, baitu juo jo Nyiak Kari nan gurau, kami sampai di siko dulu, Yah. Dek bisuak ka karajo pulo, Yah. Ya. Makasih Nyiak Kari, Da Suman, baitu juo Ayah, kami lapeh cacek nan cuci. Lanjuik Sunan Gulai.